If you're there, just say amen. Hallelujah. Pa 8, Bible ikamba kuti, "And it fell on a day that Elisha passed to Shunem, where was a great woman, and she constrained him to eat bread. And so it was that as oft as he passed by, he turned into thither to eat bread." 9. "And she said unto the husband, Behold, now I perceive that this is an holy man of God, which passes by us continually. Let us make a little chamber, I pray thee, on the wall, and let us set for him there a bed and a table and a stool and a candlestick, and it shall be when he cometh to us that he shall turn in thither." Amen. Hallelujah. Bamai Mate, you can read from 8 to 10. Chapter 4, verse 8 to 10. Pa 8. Ndipo linafika siku lakuti Elisa anapitirira kumuka ku Sunamu. Kumeneko kunali mkazi womveka. Ameneyo anamangira anamumiriza adye mkate. Kotero pomapitirako iyeyo adafo wapambukirako kukadya mkate naye. Ndipo mkaziyo anati kwa mwamuna wace, Taona tsopano tidziwa kuti munthu uyu wakupitira patu pano chipitirire ndiye munthu woyera wa Mulungu. 10. Timumangire kachipinda kosanja, timuyikirenso komweko kama ndi gome ndi mpando ndi choyikapo nyali. Ndipo kudzatero kuti akadadzera alowe momwemo. Amen. Shall we pray for the word? Amen. Let's close our eyes. We pray. Father, thank you for the reading of your word. And Jesus, may you interpret your word unto us, your people, so that, Lord Jesus, we may relate what we are going through, and Father, we may know what you are speaking, Father, in our lives. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen. Hallelujah. I've entitled this morning my message, "A Shunammite Woman." Amen. A Shunammite Woman. Because ni nkani imozi yamene ikamba story ya mzimai wamene enze Mshunammite. Amen. Hallelujah. The Bible says uyu mzimai anali eze nkunkala mu muzinda wa Shunammite. Amen. Kunali kapolo wa Mulungu by the name of Elisha. Bible ikamba kuti Elisha kwamene enze kuchokera enzopita mu muzinda wa Shuni. Amen. Hallelujah. Bible ikamba kuti pamene enze kuyenda enzoenda ku Mount Carmel. Every time that aenda kupempera enzopita muli uyu mzinda. Amen. And the Bible says kunali mzimai wamene enze kunkhala mu muzinda. Amen. And the Bible says uyu mzimai enze kuona kapolo wa Mulungu enzopita daily okapena parodi okapena panyumba pawo. And the Bible says uyu mzimai, she was the woman of influence. The Bible says she constrained, anayimirika okapena kunyengerera okapena kufosinga okapena kufunisisa kuti ukapolo wa Mulungu pamene apita akazimpasako chakudya. Haleluya. Bible ikamba kuti kapolo wa Mulungu anayamba kusa bwanji every time ezokonekerapo akudya chakudya. Haleluya. Haleluya. And the Bible says mukupita kwa nthawi uyu mzimayi anachita perceive okapena anaonapo chinthu chosiyana pali uyu kapolo wa Mulungu. Ananyamuka na kwenda kuli wamuna wake okapena muzibambo wake na kumuuza kuti ine nionapo chinthu chosiyana pali uyu kapolo wa Mulungu. What if kapena timmangireko kanyumba, pamene apita akazibwera kugona pa nyumba patu? Haleluya! Sanecitanthauza kuti uyu mzimayi enze na spirit of discernment. Hallelujah. She decided to say, "This man was a holy man. Uyu enze muntu osiyanako." Sanecitanthauza kuti kwenze ma preachers venangu, kwenze vamene venzolalikira mawu venangu, but pali uyu anaonapo chosiyanako. Hallelujah. She was not only the woman of discernment, but also she was a woman of revelation. Hallelujah. Senze chabe mzimayi wamene enze kuchita understand, enze mzimayi enzokhala na ma revelation, ezokhala na vivumbuluso. Hallelujah. And the Bible says she went again to the husband to say, "Uyu kapolo wa Mulungu timmangire kanyumba." Haleluya! Listen, uyu mzimayi enze mzimayi wamene enzochita discern and also revelations. Sanecitanthauza kuti if we have the discernment spirit or kapena the spirit of revelation, meaning that whatever will come, tizazwa mochitira interpret, chifukwa Mulungu akambana ife. Listen, I am saying this woman, she was a woman of influence. Sanecitanthauza kuti whatever suggestion enzopereka kuli msipambo wake, yenze inapindula by the end of the day. And I pray, may you be the man and the woman of revelation and discernment, because whatever you are going to do, if you are led by the Spirit of God, izaonesa zipaso. Hallelujah. Listen, uyu mzimayi anamanga nyumba, and the Bible says uyu kapolo wa Mulungu anavomera kuti every time pamene aenda kwane ezoenda kupemphera, ezopera kugona mu nyumba yane vanammangira. Haleluya! Listen, kuli vintu vina mfane vimasekula madoors without praying for them. Kuli vintu vina mfane vimasekula madoors without even wasting your time. Uyu mzimayi anayamba kusekula madoors minus knowing kuti chamene achita asegula madoors. Listen, kuli nthawi zina pamene timatenga offering tipereka mu nyumba ya Mulungu, and the offering yane tipereka isebenza pa mpingo minus knowing to say we are sowing a seed yamene isambotikambilako whilst we are sleeping. Listen, vantu vane vamaziva kupereka mu nyumba ya Mulungu vamaziva kuti kuli chamene imagwira ntchito pa mpingo, and chamene ndichita chizanikambirako not only myself but also my children. Haleluya! Listen, Bible ikamba kuti uyu mzimayi enze olemera, benze na chuma. Haleluya! But chuma chake sanafune kuti chimusevenzese kuti ankale na pride okapena kuzikuza, but anatenga chuma chake na kuchisevenzesa kuti kapolo wa Mulungu akagona munyumba yanga, nisevenzera Mulungu. Listen, pamene titenga chuma chathu na kuti chita dedicate m'manja ya Mulungu, listen, kuli vitu vina vamamba kuchitika chabe automatic. Listen, uyu mzimayi senze chabe wasuma. Bible ikamba kuti enze pale senze kupala. Bible ikamba kuti kamba kakusabala kwake kunamulengese kuti uyu mzimayi aleke kuganizira ntchito ya Mulungu, but anachita kulingana na understanding yake. Listen, uyu mzimayi senze chabe pale enze comfortable in life, senzolilila Mulungu kuti ampase mwana, but because he remembered God, and Bible ikamba kuti kapolo wa Mulungu anankala force na kuuza Gehazi wamene kapolo wamene enzoenda naye kuti uyu mzimayi pali chamene achita, ni chani chamene Mulungu afuna amuchitire. Listen, chane chitanthauza kuti kapolo wa Mulungu senzokamba na mzimayi, kapolo wa Mulungu enze na kapolo wake wamene enze kusenzesa kuti akazikamala uyu mzimayi. Anakamba kuti uyu mzimayi atichitira vikulu maningi, tingamuchitire chani? Listen, imafika time pamene Mulungu amamba kutiganizira kuti uyu mwana wanga, he has been faithful, he has been giving, he has been praying, isamuchitira chani? This year with a testimony. Hallelujah. Bible kamba kuti muzimayi anabwera na kuyimirira pa door. This Shunammite woman anabwera na kuyimirira pa door pamene vanatuma Gehazi kuti endo mfunse tizamuchitira chani. Anabwera kuyimirira pa door, vanamufunsa kuti kapolo wa Mulungu afunsa kuti ufuna Mulungu akuchitire chani? Muzimayi, remember, enze na chuma, but she was barren and she was so comfortable because ezoyang'ana kuti muzibambo wanga akula kudala. Listen, and Bible kamba kuti anamfunsa kuti kapena nikambe ufuna kukambako vintu kapena na mfumu, because kapolo wa Mulungu enze na connection yokamba kapena na president kapena business amene enzochita mzimayi. Kapolo wa Mulungu ezoganiza kapena uyu mzimayi angafune muchite connect kuli wa president, but mzimayi anakamba kuti ine I am comfortable. Bible ikamba kuti anakamba kuti ine pamene nilili ninkala na bantu banga, zane chitanthauza kuti nili na bantchito na zonse ndili nazo, and kuyangana situation, I am not worried, I am comfortable. Listen, anachinja statement ati kapena nikambiko na bantu bene ngwene wanga kutandizire. Ah, Gehazi anachita anapera angena pa story na kukamba kuti uyu mzimayi wakamba so alipe mwana, and the servant of God ananyamuka kuti in this season anakamba kuti nthawi yamene ili ya December next year azankala na mwana. Listen, I came to speak or to prophesy in the lives of somebody to say lero pa 27, come next year 2021, testify to the, but because God has remembered us na ntchito yamene tamugwirira, 2020 is not over. We are like that Shunammite woman, and the Bible says it came to pass according to the word that was prophesied upon her life. The Bible says she conceived, anankala na mwana, mwana mwamuna. There was celebration in that family in the name of Jesus. Ah. Baba kuti inafika time. Listen, I love this woman because uyu mzimayi asiyanako na generation ya ntilimo. Listen, we need kuli vintu vina ngati kuli mzimayi. Baba ikamba kuti after ankala na mwana, baba ikamba kuti mwana pale anayamba kukula, benze kusebenza okapena benze mu field, benze kumunda. Baba ikamba kuti enze na batate bake na bantchito. Mwana anamvera mutu kuti my head, my head. Batate bake wanakamba kuti mwana samvera bwino, munyamule mperekeni kunyumba. And Bible ikamba kuti muzimayi uyu Shunammite woman anamutenga na kumfaka pamendo, ayamba kumuyangana mwana, mwana anamwalira. And Bible ikamba kuti kulibe anaziwa kuti uyu mwana amwalira, but only this woman. Anakamba kuti chamene Mulungu ananipasa chamwalira. Ah, pamene kapolo wa Mulungu anakamba ti ni chance anofuna nikuchitire, anakamba ti by this time next year uzankhala na mwana. Mulungu sanganipase chinthu chane chinganchite disappoint. Listen, Mulungu sanakupaseni ntchito kuti mukakhale disappointed. Mulungu sanakupaseni chikwati kuti mukazidandaula. Mulungu sanakupangeni kuti every time it is you. Yes. Bible says, anatenga mwana na kumfaka pamendo, ayamba kumuyangana kuti Lesa eyo nshilabako, I have no any problem. Unanipanga for the reason, for the purpose. Now how come? Listen, timachita chani pane taona vinthu vamba kumwalira pane Mulungu anatipasa? Timachita chani pamene daliso Mulungu atipasa yamba kuonongeka? Listen, uyu mzimayi anatenga mwana na kumpeleka munyumba. Listen, anaraising altar munyumba yake, and she understood to say nizatenga mwana nakwenda kumukoneka pane kapolo wa Mulungu enze kugona. Bible says. Anayenda kusala control na kuyenda kuli mwamuna wake kuti, "Mwamuna wanga, kapena nipempako motoka, kapena nipempako njinga." Bible ikamba kuti anapempa horse na wantchito kuti, "Nipempako, nipase nikonchoenderapo, nifuna nyende nikumane na muneneri." Muzipambo anafunsa kuti, "Iwe, lelo sipa Sunday, lelo sipa Christmas, lelo crossover, patuyenda kuti?" But the confession was positive to say, "Vamuna vanga, don't worry, it is well." Because she understood to say, "Kapena nikauza vamuna vanga, vazakamba kuti iwe tiye tishike chape, tiye tilile malilo." But she understood to say, "Mulungu samapanga mistake, ngati ananipasa wokufa, azanipasa wa moyo, chifukwa wanga sanafe, wamene ananipasa akali moyo. Let me go and face him." Bible ikamba kuti anachita command uchawoyeza kuti munthu aliyense aza kuyimirika otiwe vinga usayimilire, just continue. I want to go and meet the servant of God. Bible ikamba kuti ezoenda ku Mount Carmel. Listen, chane chitanthauza kuti we don't have any mountain, but the mountain that we have, it is the cross of Calvary. Whenever the problem comes, because that's where Jesus shed the blood on that cross. Ah. Ezotamangira ku Mount Carmel, but we don't have a mountain. The only mountain we have ni paja pamene Yesu anafera, chifukwa anakamba kuti, "It is finished." Ah, mzimayi anatamanga patali, kapolo wa Mulungu amuona, silizilangatezo vala va bwanje, but the Bible says kapolo wa Mulungu anamuziva kuti uja ni Shunammite woman. Gehazi, nyamuka, endo mufunse nchavuta. Gehazi anatamanga. Listen, vantu venangu vazapwela, but listen, don't talk to them because your issue is urgent. Don't go through the pastor, don't go through the deacon, go and face him because ndiye amene anakupangani. Anakamba kuti mapela kufera lonse yakotosha. Ananyamuka Gehazi, anamuyimirika kuti, "Iwe, kapolo wa Mulungu anituma kuti nchachavuta." She said, "It is well, zonse zilichabuya." Na wamene nze kuyenza senze kuziva, because all she wanted was to meet him. And kapolo wa Mulungu anakamba kuti uyu mzimayi aoneka lina vuto and Mulungu anipisa kuti aniuze chanechitika. And the Bible says the more he was talking about the woman, the more enzochita advance. Anafika pafupi pali kapolo wa Mulungu kuti, "Iwe, sinakuuze kuti unipase mwana, nisinakupempe. All I was doing, nelofuna kuti ndichite izi ntchito yako, but unakamba kuti uzankhala na mwana, uza mwana amwalira. Nifuna wamene iwe unyamuke uyende umuushe." Listen, wamene anakupangani, wamene anakusakali paziko, pamene zavuta, mutamangireni, muuzeni kuti, "Iwe Lesa, tawampele abana ukuti bakale amukulonda. Lesa, tawambikire pesoni ukuti ndetoratola, tawampangire ukuti every time nikazilila." And the Bible says the servant of God, he commanded his servant to say, "Nyamuka, indana mzimayi, endo mpempelele mwana." Mzimayi anakamba kuti, "Ngati suzanyamuka, naye suzaenda. Iwe niwona kamba." Ngati si Mulungu wamene akamba, don't move. Ngati si Mulungu wamene achita, don't move unless aonese ukulu wake. According to the book of Matthew 27:40, Bible kamba kuti pamene Yesu enze pamtanda, Bible kamba kuti pamene. Anamwalira na bantu bokufa, manda zinamba kuchita bwanji? Zinamba kung'ambika. Bokufa banamba kuchoka, banamba olaunda mumatauni, banamboenda mzinda zosiyana-siyana, and people testified. Listen, we have a track record kuti Mulungu anatipempeza ni Mulungu amene amayankha. Mulungu anatipempera ni Mulungu amene amayenda pamazi. Mulungu anatipempera ni Mulungu amene amausa wokufa. Listen, whatever has died in your life, in the name of Jesus, let it have life in the name of Jesus. Paul akamba kuti the preaching of the cross is useless to them who are perishing, but us who believe in him, it is the power. Hallelujah, hallelujah. Listen, muzimai uja Gaza ananyamuka, atamanga kunyumba, anatenga kangani kankonto, kangani kanyula, anasema pali uja mwana, mwana sanauke. But the Bible says uja mzimai anasala. Pamene anyamuka uja Gaza kuti apereke ripoti kuli Elisha, Bible kamba kuti anakumana nawo wapera, and Elisha anafika munyumba, ayang'ana pali mwana, anaweza chokani. And the woman, she obeyed. She anavala kotoa na kunkala panja, ayamba kuyembekezera kuti wanu amwalira, but wanga akali wa moyo. Listen, tibakakamala. Yes, the Bible says Mulungu anakamba kuti endani ukazaze ziko, and if you are barren, stand on that scripture, because God is the God who is a fruitful God, and he shall bless you with the fruit of the womb, regardless of the time, regardless of the season, because he is God. Haleluya, haleluya. Bible ikamba kuti anabalako, anankala pa door, ayembekezera kuti ine wanga sanafe. And Bible ikamba kuti Elisha, after ona situation, anavomera kuti That's why uzimai aliso. Elisha anatenga uja mwana na kupaka mpuno pa mpuno, kwendo pa kwendo, kwanja pa kwanja, anapembera, kulibe chilichonse chinachitika. Ananyamuka mbolaunda Mulungu. Siniziwa prayer nezopembera, siniziwa kapena ezo kamba kuti Mulungu musanisebange, aba bantu bapata chitetekero mulinde, aba bantu benze kupempa, Mulungu musanisebange. And the Bible says he went back again, nothing was happening until the seventh time, and Bible kamba kuti mwana anakosomola to say this. Ah, anakosomola mwana kuti this, chanesitanthauza kuti chilichonse chokufa pa moyo wanu right now, right here, chiyamba kustop, chiyamba kupesula muzina Yesu Kristo. Hallelujah. Listen, as tinam count down to say kwasala 4 years, some of us were saying tipempereko kalasi, but let me tell you, some of you, after this meeting, you are going to testify to the glory of God, because God, he has been going through the records to say pa 21 January enzopempera so, mu February enzolila so, mu December akali antauta. The time has come in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Listen, uyu mzimai enze mzimai wachichetekero, muchizungu ati faith, eh? Hallelujah. Chanechitanthauza kuti pamene izotosa majaketi akapolo wa Mulungu, Mulungu sanakalipe. Anakamba kuti chanechisevenza ni chichetekero. Pamene uja mzimayi enze na issue ya blood, pane anangena mu wanthu nogwira Yesu Kristu, Yesu Kristu anatanika kuti kuli wamene anigwira, and ma disciples wanakamba kuti Yesu kapena wafunka. Listen, kuli bantu balina chichetekero. In here, the people are going to shake the throne of God, not mumao, but kamba kachichetekero chao, because they understand to say the year is not yet over. Yes, I cannot go without a testimony out of this year, because I am also like that woman, the Shunammite woman, in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Listen. This woman, she understood to say, nikamanga nyumba ya kapolo wa Mulungu, it's like you are raising an altar in your house. Hallelujah. It's like mumanga guwa mukati ka nyumba yanu. That's why she understood to say, mwana wanga anapasiwa kamba kakapolo wa Mulungu. Pamene anamwalira, anatenga uja mwana na kwenda kumfaka paguwa. Haleluya. Sanafune kumunyamula. She had all the capacity yeti angatenge taxi okapena angatenge mang'ombe, but the Bible says anatenga mwana na kwenda kumusiya na kuvalako. Chanechitanthauza kuti we can raise altars, and whenever tapezekana mavuto, we need to run back to this altar, because we know kuti everything pamene vichitika pali umoyo wanga vinayambira apa. Hallelujah, hallelujah. This Shunammite woman. Let's read the book of Corinthians, chapter 1 8. Hallelujah. I'm only remaining with 5 minutes, then we are done. We are going to pray. Hallelujah. First Corinthians. First Corinthians chapter 1 8. Hebrews 4:15. If you are there, tingaverengeka msanga. Ali ndithu chinthu choposa kwa iwo akutayika, koma kwa ife amene tili kupulumutsidwa ali mphamvu ya Mulungu. Listen. Sanichitanthauza kuti if we are running to the cross, kuli vanthu vamene vamavonera kutupi, vaona ti apezekana vuto, instead of using the connection ali nayo, ambotamangira kumapemphero. Kuli vanhu venangu ni foolishness. Venangu vikavuta vakambati, "I'm going to pray and fast kuti vinthu vinkale bwino." But kuli vanesiwazwa Mulungu, it is wasting time. But listen, Bible kamba kuti kuli ife vanetiziva Mulungu pali tanthauzo ikulu yamene imaleta phindu by the end of the day. That's why the Bible says even at the time of death, vantu vomwalira vanakhala na umoyo. And if we run to that mountain, the Bible says there is a shift, there is a change. Kuli vinthu vane mmamba kusabwanji kusiyanisa umoyo wathu. Oh Jesus, hallelujah. Listen, kuli vantu vena mwanini every time tinankala tidandaula. Listen, uyu muzimayi asembeze kufuna asembe story yake inasika pane mwana wake enze pamengo. Listen, venangu muli na situation ili mmanja mwanu and you are about to give up, to say kapena so chabe. And this woman, the Bible says, yes, she cried, but anamosta organize yeka na kuyamba kunyamuka kuti Mulungu amene ananipasa azachibweza, chifukwa sanganipase chinthu chane chingalete dandaulo. Listen, Bible makamba kuti the riches of God ni yamaleta chisangalalo, siyamaleta maproblems. If there is anything that has been an issue in your life, muzina Yesu Kristo ninenera kunkala kapolo wa Mulungu kuti life yanu sizankala chimozimozi. Listen, sinikamba kuli vantu vane vatauta, but I am talking to the people vane vane na chikhulupiriro munga uyu Shunammite woman, because even in time of sorrow, pamene vanangu vamamba kufufulika mmatika, pamene venangu vamamba kulira kuti Mulungu alipoka chanaona nipasa, anachivalira kuti let me go and meet a servant of God, because nikulupirira ngati anakamba mawu kuti chinkale na umoyo, azakamba mawu chokufa chizankala na umoyo musina Yesu Kristu. Hallelujah, hallelujah. Shall we stand in the name of Jesus? Shall we stand in the name of Jesus? The Bible says, "For we have a priest which cannot be touched by infirmities or kapena sin." We can only touch this God kulingana na chifuniro chake. Haleluya. Chilichonse chokufa pa umoyo wanu lekanchinkali na umoyo. I don't know, maybe kapena ni chikwati, I don't know, kapena ni business, siniziwa chamene chakutroubling. But let me say, as I stand on this altar as a servant of God, I am going to command anything that has died in your life chizankala na umoyo. Chilichonse lisifendera pa umoyo chizafendera mzina Yesu Kristo. It is not yet over, not until God says so, in the name of Jesus. Listen, I don't know kapena ni mawu yamene yakuyimilikana. Don't know kapena ni situation ya bwanji. Some of you are saying, "Kapena wazalipisha na munyumba. I don't know what to do." Some of you, kapena nakuza kuti yamene ino month ndiye ya last, ntchito ya sila. Listen, sindiziva chamene mupitamo, sindiziva chamene chikuvutani, but muzina Yesu Kristo, just like a Shunammite woman, chizakhala possible muzina Yesu Kristo. Let us lift up our hands and begin to command everything that has died. In the name of Jesus, everything that has died, let it have life. In the name of Jesus, zonse zokufa pamoyo wanga lekani zikhale umoyo. Chilichonse chamene chikonga life yanga inenera, lekani zikhale umoyo muzina Yesu Kristo. Chilichonse chamene chimalipeza mumoyo. Yes, Holy Ghost, I pray, let that Shunammite woman, pamene anakhulupirira, pamene anakhulupirira, pamene anakhulupirira, Father, lekani chikhulupiriro changa chichipanganga. In the name of Jesus, in the name of Jesus, power, break everything that is not of you, anything, oh God, that has kept us in bondage. Lord God Almighty, we shall not sow without reaping. We shall pray and we shall see results. The results are here. It is not yet over. Lord, you will say to our doors, the barren shall conceive, the unemployed, they shall be employed, the lame shall walk, the blind shall see. In the name of Jesus, every business that has died, every business that is struggling, I pray the power of the Holy Ghost, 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 Moving in this place. I worship you. Hallelujah. Hallelujah. We are not going out of this day without a testimony. Hallelujah. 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 Those who are believing God for something, can you just march in front? We pray with you before Kabochokako. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. May God open those doors in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Your faith will not fail you in the name of Jesus.